Dans un royaume autrefois prospère, situé entre des montagnes et des plaines arides, vivait un jeune homme nommé Zola. Fils d'un grand guerrier, Zola rêvait de suivre les traces de son père, mais il portait un lourd fardeau, il vivait dans l'ombre d'un guerrier légendaire dont les exploits étaient racontés partout. Tout le monde s'attendait à ce qu'il devienne un héros, mais Zola doutait de lui-même. Un jour, alors qu'une menace mystérieuse pesait sur le royaume, des rumeurs d'une ombre destructrice se répandirent. Cette ombre, disait-on, dévorait les récoltes, asséchait les rivières et plongeait les villages dans une nuit sans fin. Les sages déclarèrent qu'elle était le fruit d'une ancienne malédiction, et qu'un guerrier au cœur pur devait se rendre au sanctuaire des cendres, un lieu redouté, pour briser la malédiction. Personne n'osa se porter volontaire, et tous les regards se tournèrent vers Zola. Terrifié mais déterminé à prouver sa valeur, il accepta la mission. Armé d'une lance forgée par son père et d'un pendentif donné par sa mère pour le protéger, Zola partit seul à travers les plaines arides. Le voyage fut rempli d'épreuves. Il traversa des tempêtes de sable, affronta des bêtes sauvages, et entendit des murmures provenant de l'ombre qui semblait le suivre. Chaque nuit, il rêvait de l'ombre prenant la forme de son père, qui lui reprochait de ne jamais être à la hauteur. Ses visions le poussaient presque à abandonner, mais il se rappelait les paroles de sa mère. La plus grande force ne se mesure pas par les armes, mais par le courage de faire face à ses peurs. Arrivé au sanctuaire des cendres, un lieu sombre et hanté, Zola se retrouva face à une immense ombre mouvante qui prenait la forme de tous ses échecs et de ses peurs. La créature parla. « Tu n'es qu'un reflet pâle de ton père. Renonce, et je te laisserai partir. » Mais Zola, au lieu de fuir, planta sa lance dans le sol et répondit. « Je ne suis pas mon père, mais je suis prêt à protéger ceux que j'aime, même si cela doit me coûter la vie. » La créature hésita, et une lumière éclatante émana du pendentif de Zola, dissipant l'ombre. Le jeune homme, bien que blessé et épuisé, triompha. Lorsqu'il retourna dans son royaume, la malédiction avait disparu. Les rivières coulaient à nouveau, et les champs fleurissaient. Zola ne cherchait plus à être comme son père. Il avait trouvé sa propre voie, devenant un symbole de courage et d'humilité pour son peuple. Cette histoire montre que chacun doit trouver sa propre force et accepter ses faiblesses. Ce n'est pas en imitant les autres que nous triomphons, mais en affrontant nos propres peurs.